Амматааҕы Аммаҕа сотору кэминэн сибээс волоконно-оптическай утаҕа диэн уотунан барар сибээс саҥа көрүҥэ киириэхтээх. Бу улахан бырайыагы Эксперт Групп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сыл аҥара устата сүрүннээн үлэлэттэ. Маныаха сибээһи тупсарар сыалтан улуус дьаһалтата итиэннэ Эксперт Групп тэрилтэ ситимнээх үлэлэрин түмүгэр волоконно-оптическая линия связи диэн бырайыак оҥоһуллан, уотунан барар саҥа түргэн сибээс көрүҥэ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Волоконно-оптическая линия связи диэн связь аныгы көрүҥэ. То есть булана урку бу медный кабелларыгар уотунан барар саҥа түргэн связь. Онтон олохтоохтор сибээс тупсарын туруорсубуттара ыраатта. Билиҥҥи сибээс туһунан кинилэр туох санаалаахтарый? Сибээс олох мөлтөх диибин. Барар кэлэр биирдимит баар буолар. Сарсыарда өттүгэр түүн иин. Тупсуон баҕарабын аһа. Текаларын иһин түргэн осук тупсара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Үлэни сүрүннүүр эксперт групп тэрилтэ бу бастакы улахан бырайыага. Күн бүгүн тэрилтэ отучча киһилээх биригээдэтэ остуолбалары туруораллар, кабель тардаллар. Үлэһиттэр бэйэлэрэ сабаҕалыылларынан бырайыак сэтинньи ый бүтүүтэ түмүктэниэхтээх. 130 километртэн аҕыон бырыһыны бүтэрэн турабыт. Бу ноябрь ыйынан бүтэр былааннаахпыт. Дьэ кырдьык саҥа түргэн сибээспит олоххо киирэрэ буоллар, Амма олохтоохторо аныгы олох тэтимиттэн хаалсыбакка тэҥҥэ хардыылыахпыт этэ. Ол иһин бу бырайыак түмүктэнэрин хас биирдиибит күүтэрэ саарбахтаммат. Тамара Бочугурова, Михаил Умшанов, Саха телевидениетэ, Амма.